Já, ég ætla að byrja að þakka skipuleggjendum fyrir að bjóða mér að tala hérna. Já, ég ætla að tala gagnavinnslu í örðarannsóknum og þegar ég að læra á þetta hérna, tæki hérna. Já, hér. Svona í allar erðarannsóknir, líklega alveg frá því á 19. öld þegar þær byrjuðu, þær hafa í rauninni allar verið eins og þetta flæðiritið. Þetta að gera einfalt, að fara inn einhver lífsýni, að fara að gera einhverja mælingar, að fer inn einhver ættfræði sem getum við lítilega stór og svo kallað svipgerðir sem í að segja með baunir, hvort að það séu með hvítblóm eða bleikblóm og þess að Og út síðan fer fram einhver gagnavinnsla á þessu og það sem kemur út eru greinar í vísindaritum. Og nú getum við sagt að nú ég búinn með fyrirlesturinn. En ég ætla nú að gefa ykkur smá innsýn inn í það sem fer fram sem sagt í raunveruleikanum. Já okkur. Þetta sem þetta dálítið ferli sem fer í gang til þess að koma þessu öllu heim og saman og þetta í dag ja er þetta töluverðar áskoranir í upplýsingatækni sem maður þarf að taka stað við til þess að leysa þetta og ég ætla að fara í gegnum alla reitina og svona nefna hvað er verið að gera þar svo vera nokkrir útúrar svona önnur atriði sem þarf að fylgja þessu og svo sem sagt sjáum við hvað kemur út á endanum út úr þessu. Ja fyrsta boxi hérna sem sagt hérna ég ætla að byrja á útúr strax nefna smá við þessum erðamörk og arfgerðir vegna þess að það voru erfitt að tala svona gagnavinnslu erðarannsókn með öðru að vita aðeins hvað þetta og af því þetta nú ekki líffræði ráðstefna þá tók ég þetta frá sjónarhóli erðaefni frá sjónarhóli upplýsingatækni þetta bara erðaefni bara tveir jafnlangir strengir við erum öll einhvers konar tölvufólk og viti hvað strengir eru og þeir eru svona stafrófinu A, C, G og T og það einn strengur frá föður og einn frá móður kallar man F frá föður og M frá móður og ég búin að tekna upp myndarna af þessum strengjum í einhverjum einu meðstaklingi og þið sjáu lengdina á honum, þetta 3 miljardar sem sagt stafa sem sagt strengurinn og einhver staðar á honum, einhver stað tala ennarna það þessum kallum erðamörk, það bara staðsetning á strengnum og arfgerð fyrir þau erðamörk að það eru stafirnir sem eru akkurat þar undir þannig að þessum tilfelli þarna þá erðamörk enn að þá það T og C sem sagt, er arfgerðin fyrir þennan einstakling. Og þetta var allt sem þurfa að vita um líffræði hérna fyrir þennan fylgjastur. Mælingar, það að fyrsta sem þurfa að gera náttúrulega, það ekki þetta að vinna neitt gögn, þurfa að hafa gögn og maður byrjar á að mæla eitthvað. Og stærsta verkefni í dag svo kallu raðgreining, kem að því að annari slæðu eftir, að þetta hefur verið að þróast, við erum búin að vera að starfa núna bara með 20 ár og mælingarnar hafa verið að þróast á þessum 20 árum. Í dag erum við að framkvæma svo raðgreiningu, það fer fram á svona tækjum eins og sjáðu hérna og inn í það fara blóðsýni sem þið sjáum við þarna mynd úr, þetta blóðsýnabankinn sem við erum með hjá okkur í húsinu. En þessar mælingar eru stöðugt að breytast, það alla daga verið að finna upp okkur nýju, þannig að við þurfum að hafa heila deild í bara í upplýsingakerfinni kringum mælingarna, það alltaf í stöðugri þróun, það alltaf verið að bæta og breyta þar. Og það sem mikilvægt hjá okkur það að það verið að vera rekjanleiki í öllu kerfinu, við verum að geta rakið hvert einasta sýni, hvert einasta mælipunkt til baka í sýnið eins og kom inn og helst viljum við að mannshöndin komi eins lítið nálægt eins og svo mögulegt Það sé framkvæmt að sjálfverkum tækjum og öll sýni eru skönnuðin í kerfið og það fylst með þeim í gegnum kerfið með í gegnum gangagruna. Hérna smávegis útúr raðgreiningu, bara til þess að gera ykkur aðeins grein fyrir hvað þetta sem verið að gera. Að ég setti þetta upp sem hérna, ja, hvað heitir þetta nú, ekki flæðirit, heldur hérna forrit, svona pseudo-kóði, sem sýnir hvað raðgreiningatæki að gera og þá meina ég þessi raðgreiningatæki sem ég sýnir mynd af hér. Það svona stórum dráttum þetta sem þau eru að gera. Þau eru að taka þessa tvo strengi, þau eru að velja eitthvað hlutstreng af handahófi upp af þessum strengjum sem eru litningarnir frá föður og móður og skilum á úttak. Ruglunum aðeins vegna þess að mælitæki eru alltaf þannig að þau skera aldrei alveg rétt og
þetta sem að við fáum bara út á úttaki, við fáum bara lista af stuttum 300 basa strengjum sem vitum ekkert hvaðan komu hver og einn. Og þetta endurtekið svona í okkar tilfelli svona cirka 400 milljón sinnum fyrir hvert sýni. Þannig þið fáið 400 milljón svona strengi og verkefni sem upplýsingatækni meðal annars að endurskapa FOF út frá hlutstrenginu sem við fengum þarna. Þannig að það dáldið reikningsdæmi að fara gegnum það verkefni. Nú, frumgögnin sem fáum út af þessum mælingum að það eru tækina sem við með, þau eru að skila þess að byrja 10 terabætum af gögnum á sólarhring. Og þetta þarf allt að geyma og afrita og það verður strax dálítil áskorun fyrir mann vegna þess að maður þarf náttúrulega ákveða fyrsta lagi hvað maður kallar frumgögn. Af því í rauninni eru þessu tæki þau eru að taka alveg fjöldan allan af myndum og líklega væri hvert tæki að skila að það líklega talið í petabætum á sólarhring ef við ætlum að geyma myndirnar. Það ekki hægt að geyma þær. Þannig að það verður að sætta sig við að þér ákveðin forvinnsla fram á tækjunum og þau skila þó ekki meira en þessu 10 terabætum á sólarhring. Og það veljum við að kalla frumgögn en samt þó þannig að sniðmátið eða formatið á gögnunum sem við geymum þannig að fólk getur sótt að seinna, það verður að vera gagnlegt. Þannig að ef það ekki gagnlegt í þeim skilningi að setja að nota það, að þá þarf að búa til nýtt eintak af þessum sömu gögnum á einhverju hentura formi og að því að geymsluþörfin í dag fjögur petabæta á ári, að þá maður vill ógjarnan tvöfalda það magn og fara upp í 8 petabæta því það kostar helling. Og þannig að þar þarf tölu vera skipulagningu til þess að ákveða nákvæmlega hvaða format á að vera gögnunum, annars fellur bara til mikil kostnaður. Nú, smá út og dúr gagnageymslu, það náttúrulega eðlilega að fyrir allir þessi gögn þá þurfum við daldið stór öfluga gagnageymslu og hún skiptist, hún náttúrulega, eins og sáuð, vex 4 petabæt á ári. En hún skiptist niður í svona gagnageymslur. Já, þetta væri náttúrulega voðalega hentugt að hafa bara einn disk sem maður getur geymt allt á, en það bara þegar maður komin í þessa stærðir þá það svona ekki endilega í boði. Og í okkar tilfelli þá skiptist þetta niður í eintök eða voljum sem eru 100 terabæt, alltaf 100 terabæt að stærð hvert og eitt. Þannig að við endum með 40 svona 40 eða meira svona voljum árið. Þetta maður komin til baka aðeins á diskettu stíð. Maður þarf aðeins að hugsa þetta svoleiðis að maður með diskettur og stæðan samt lítur út fyrir eitt diskur en þegar maður flytur gögn á milli staða þá getur maður verið að maður lendi í afritun og ekki allar maður að afrita 100 terabæta gögnum það er fyrir öfn. Og maður þarf að skipulegja gagnageymsluna vegna þess að gögnin verður mikil þá þarf maður að passa upp á það að þessu vel dreifð gögnin yfir alla staðina vegna þess að maður vill ekki skapa álagspunkt einhver staðar og maður verður að láta diskagerðina henta notkunarmynstrinu. Sumt eru SATA-diskar, sumt eru SSD-diskar og þess að það. Og maður þarf eiginlega áður en maður byrjar að nota stæðuna og diskinn þá þarf maður að búin að ákveða hvernig maður ætla að hafa þetta vegna þess að það erfitt að gera þetta eftir á. Þannig að það fer heilmikil vinna í það bara að skipuleggja þessa gagnageymslu og ákveða hvers konar diska maður ætlar að nota fyrir þetta og hitt. Og svo þarf náttúrulega að kaupa, svo stækka þetta smá svona og þarf að plana fram í tíman hvað að kaupa og þetta er allt skipulags vinna. Þeir snýr ekkert að forritun ef að, þetta er svona, hvað sé það, skipulags vinna sem fer fram áður en forritun fer af stað. Og svo þarf einnig að taka skipulegi afritunina vegna þess að það ekki hægt að taka afrit af öllum. Þar þarf maður aðeins að hugsa sem sagt, hversu dýrt að afrita gögnin, hversu auðvelt að ná til baka á afriti, vegna þess að stundum hreinlega ódýrara að geyma gögnin sem voru notuð til að búa til ákveðin afritun gögn og aðferðina sem voru notuð til að búa til afritun gögnin. Ekki bara maður spara sér að geyma gögnin, heldur maður fljótari endurskapa gögnin, heldur maður sækja aftur af öryggisafriti.
Ja, það náttúrulega augljóst að allt sem allur kóði sem skrifaður þess háttar geymdur og svo framvegis en gögn sem sagt afleidd gögn frumgögn geymum við en afleidd gögn geymum við ekki endilega vegna þess að við erum fljótari hreinlega að endurreikna þau heldur en að sækja þau afriti og þetta þá svona fyrir svo kallað hvað heitir disaster recovery svona ef allt fer í klessu hjá manni nú arfgerðagreiningin að hún vinnur sannat arfgerðirnar úr frumgögnum og hún skiptist einlega í tvö stig þar annars vegar eru tækin að framleiða gögn á hverjum degi og við erum með forvinnslu sannat jafn óðum og hrágögnin berast og síðan eftir nokkra mánuði sem að koma með alltaf stórt safna gögnum að þá gerir maður eftirvinnslu vegna sem að þá þarf maður að gera eftirvinnsluna á öllu gagnasafninu sem maður komið með. Það við reynum náttúrulega að lágmarka eftirvinnsluna eins og við getum vegna þess að það dýrt jú að safna gögnum í nokkra mánuði þau nýtast ekki sem sagt fyrir eftir nokkra mánuði þannig að við viljum helst gera eins mikið af vinnslunni, forvinnslunni eins og við getum eins mikið vinnslun sem við getum í forvinnslu, strax og gögnin berast. Og hérna svona smá flæðirriti yfir það hvað þetta ég ætla nú að geta að fara útskýra þetta flæðirritinni í smáatriðum. Slæðurnar verða jú á netinu, þannig að ég geti séð þetta á netinu vantlega eitthvað til seinna. Nú, forvinnslan, að hún gerð sem satt jafnóðum og rákögnin berast og þetta gert bara í sjálfvirkri flæðilínu, við erum búin að þróa hana sem og hún stöðugri þróun vegna þess að það alltaf verið að breyta einhverju og hún sem sagt hún bara fylgist með öllu nýju data sem kemur inn og sendir út á tölvuklasa sem sagt reikninga sem þarf að gera og að þessu dag og nótt. Þar náttúrulega hlutir eins og það þarf að fylgjast með henni, það þarf mann á færibandið til þess að fylgjast með í eitthvað gerist vegna þess að Hún þarf til þess að vera gallaþólin, það þegar maður með svona mikið reikningum, þá veit maður það að það koma einhverjar tölfur til að bila, það fer eitthvað úr skorðum og það þarf að laga það. Þá þarf að tryggja það að gögnin þau skemmi ekki út frá sér, þetta sé gripi strax. Versta sem gerist í svona vinnslu það að það verði villa einhver staðar og það fari biluð gögn á þess að þau sjáist niður í pípuna vegna þess að þá verður það óheyrilegur kostnaður eftir á. Það nú bara tengja við þylustu sem var hérna rétt á undan. Að það mjög mikilvægt og miklu betra í rauninni að ef leiðu lítur eitthvað út úr að bíla, þá bara feilar jobbið eða feilar verkið og það hægt að endur starta því með litlum kostnaði. Nú fyrir þetta í okkar tilfelli hérna, þá þetta reiknið þar rauninni það vil 5 klukkustundir fyrir hvert gigabæt og við erum að fá 10 terabæt á dag, þannig að þið geti reiknað þetta út, þetta það vil 50.000 klukkustundir af reiknitíma á sólarhring sem við þurfum í þetta. Þannig að við, og deilt með 24, þannig að við þurfum 2.000 kjarnar sem þetta í stöðurifinu við bara þessa úrvinnslu. Og gagnaflutningsþörfin á þessu um 100 terabæt á sólarhring. Sem við þurfum að flytja gögn fram út til baka, þannig að það nú eins gott að gagnaflutningslínurnar séu feitar. Og meðal annars þessi þarna, forvinnsla, hún endurskapar þessi F og M út frá hlutsrenginum sem ég talaði mér á klæru aðeins fyrr. Nú, eftirvinnslan, hún gerð á nokkurra mánaða fresti. Og hún þá gerð á öllum gögnum sem komu úr forvinnslunum, voru komin á þeim punkti sem þetta úr forvinnslunni. Þetta það stórt verk að við endurskoðum aðferðirnar hvert einasta skipti, það fer hópur af fólki að forriturum, vísindamönnum og endurskoðar niðurstöðnir svo síðast og algoritmönnum keyrðir upp á nýtt og eða nýjar útgáfur að þeim keyrðar sem þýðir náttúrulega alltaf að það eru villur og það eru að keyra þetta á nokkur sinnum. Og það sem kannski mikilvægast að það þarf að skipulgja reikninga mjög vel vegna þess að til dæmis í síðaskipti þá voru við með 15.000 sýni inn, hvert af 100 gigabæt af stærð, þannig að þetta 1,5 petabæt sem við þurfum að flytja
frá gagnageymslunni yfir á tölvuklassan okkar. Skipt niður í 60.000 verkefni og reikniþörfin fyrir hvert verkefni var 100 tímar. Þannig að þetta um 6 milljón klukkustundir sem við þurftum sem þetta taka. Og þetta tekur sem þetta blir mánuð á 10.000 kjörnum að gera bara þessa vinnslu. Og við sjáum hérna aðeins á myndin hérna að það sem þurftum að gera í rauninni var að hvert verk þurfti að lesa upp úr öllum 15.000 fælunum og en bara smá sneið upp úr þeim. Og þarna koma upp alls konar flækjur. Maður heldur að maður geti bara gert þetta. En þarna koma upp hlutir eins og það þarf að vera að tryggja það að sé vel dreift gögnunum yfir tölvuklassan vegna annars fær maður þarna flöskuháls einhvers staðar og svo eru alls konar hlutir sem maður átti alls ekki vona á að gerðust. Það er alltaf þannig. Maður heldur maður sé búin að leysa vandamálið en þá eru eitthvað hvað kallar þetta access pattern á hugbúnaðan með þannig að það er ekki efficient að gera það bara með því að lesa beint upp fælunum. En í okkar tilfelli þá byrjum við að lesa sneið upp úr hverjum fæl inn á tölvuna sem á að reikna þetta. Hún með SSD disk og þar keyrum við eitthvað utanaðkomandi algoritma sem við vitum ekki nákvæmlega hvernig að vinna. Og þannig að hann komið, þetta orðið lokal vandamál eftir það, í staðinn fyrir að láta utan að koma til algoritma sem vitum ekki hvernig vinnur fara beint á staðuna. Það reyndist illa ef við gerum þetta síðast. Nú, tölvuklasi sem við talum, hann hérna og hann náttúrulega stöðug eftirliti. Hann er nokkuð stór og það sem við okkar einslu sú að það auðvelt að fylla gagnabrautirnar. Þó svo að við séum með þetta að við erum að lesa allt upp í kannski 20 gigabæt á sekundu. Að þá auðvelt að fylla þessar brautir. Það verður að tryggja það að hugbúnaður verður að tala rétt við gagnageymsluna sem ég sagði áðan. Við lendum í forritum sem kunna ekki að tala við gagnageymsluna og þá lendir maður í vandræðum. Þó svo að kannski gagnaflutningunum sé ekki svo mikill. Að alltaf hætta á því að reikningar fara úr böndunum, bæði fólk, kannski nýtt fólk að koma inn sem að gera algoritma og heldur að geti gert þetta bara með gamla laginu og þá getur allt verið í klessu. Með svona mikið af tölum þá auðvelt að klára einföldustu resúrsa. Og svo verður ekki náttúrulega að gera ráð fyrir þegar svona mikið að vélum að það bila. Það held ég að megi segja alltaf minnst ástu ein vél biluð í öllum þessum klasa. Og maður verður ekki ráð fyrir að bili og skili út einhverju vitleysu og þá verður maður að tryggja það að það sé gripið og fari ekki, skili allavega ekki ónýtum gögnum sem maður sér ekki. Nú, argerinnar sem kom út úr þessu, að þær eru, það er gert að nokkurra mannaða fresti sér að, það eftir vinslan, og erða mörkin, sem þið vonandi vitið frá slæðu 2, núna, hún fjölga milli útgáfa, þessi gögn þarf að lesa mjög oft, það alltaf verið að nota þau, þetta bara stórt fylki með 150.000 sýni og 40 milljón erða mörk, Og það verið að lesa þetta stöðugt. Þannig að það nú fyrsta lagi mikilvægt að þjappa þessu eins vel og við getum. Þannig að augnarbygginu verum að geyslu þörnum með 1 bæt fyrir hverja arfgerð en ef að reyna komast í 0,1 bæt fyrir hverja arfgerð. Það einlega ódýrar að hér svona hendur allir þess að minka gagnaflæðið að hafa vel þjappu gögn og þó að kosti aðeins meira í afþjöppun Eftir á þá það hagstæðara samt að geyma þetta vel þjappað og bara taka á sig kostnaðina og þjappunni hversinni. Nú, nýjasta útgáfa, hún inni hélt 6 biljón, þetta bara 150.000 sinni 40 miljón, það 6 sinni 10-12 argerðir og þetta þess að 6 terabæt af gögnum að það sem verið að lesa trekk í trekk. Nú, tengslagreining. Að þá smá útúr hérna. Nú ætla ég að segja ykkur hvað svipgerð svona aðeins meiri smáatriðum en ég sagði á fyrstu síðinni og hvað tengsl eru. Að þetta jú bara einkenni sem ræðst af arfgerð eða umhverfi, til dæmis auglitur eða sem hæð. Eða
ja, hvort maður hafi fengið einhver tiltekinn sjúkdóm, fengið hjartasjúkdóm, eins og það svipgerð, eða sem við köllum allavega svipgerð. Og tengsl að þetta sem sagt, ég tek þetta eiginlega bara með dæmi hérna, við getum hugsað okkur svona töflu sem einhver búin að taka að hópa fólki með blá og brún augu og telja, sem sagt, og mæla á einhverjum tveimur erfðamörkum, svona arfgerðirnar, og síðan telja hvað eru margir með T sem eru blá augu, hvað eru margir með C sem eru blá augu, og svo framvegis, eða á erfðamörkum 2, A og C. Og ef maður horfir á töfluna, ég ætlum ekki að fara út í tölfræðina hérna, þá allavega bendi taflan eða tölurnar til þess að þessi sterk tengsl á erfðamörkum 1 við auglit, þar að segja að þeir sem blá augu eru með C á erfðamörkum 1 og með T á erfðamörkum 1 og með brún augu. Meðan að erfðamörk 2 að þar eru ekki að sjá nein augljós tengsl við auglit. Og svona í sinni einföldustu mynd, þetta allt sem við erum að gera í fyrirtækinu. Það svona, en það eins og sagt á ensku, devil is in the details. Þetta virðist vera einfalt verkefni en það ekki alveg svoleiðis. Jæja, og tengslagreining. Þar reiknað eftir nokkrum mismunandi líkönum, þar segja að það að telja arfgerðir á ýmsa vegu, þar að telja bara hvað er maður með 1T, er maður 2T og svo framvegis, þá ekki fara út í smáatriðum með það. Og þetta gerum við í sjálfverki flæðilínu líka. Það eru nýjar svipgerðir, það eru vísindamennirnir okkar, þau eru að skilgreina nýjar svipgerðir daglega, þau eru að taka gögnin sem við fáum, heilsugögnin sem við erum að fá frá ykkur og öðrum og skilgreina svona svipgerðir og setja þetta inn í flæðilínuna. Þannig að þau bara senda þetta inn í flæðilínuna, flæðilínan hún fylgist með öllu nýju sem kemur inn og vinnur þessi tengsl úr svipgerðunum. Vandamáli við þetta það hver svipgerð, þar rauninni fyrir hverja svipgerð þarf að lesa allar arfgerðirnar í einu. Og þess vegna mjög mikilvægt þess að lágmarka gagnaflutning að vinna þær margar gerðir saman. Þannig að við gerum þetta þannig að við höfum svona eins konar strætómódel á þessu. Fólk sendir inn svipgerðirnar sínar, svo förum við annars lagið. Ég held að ef að svo elsta, ef svo nýjast búin að bíða í 5 daga, eitthvað þess að þar, að þá fer vinslan í gang með öllum þessum við nú komnar í. Það sem að maður getum hugsað okkur svona strætisvagna sem verður þannig að strætó fer þegar komni nógu margir farþegar. Það stórum dráttum mótilið okkar. Og já, nú þarf ég greinilega að fara aðeins að ráða mér. Og ný útgáfa arkjörnum, hún krefst endurútnings öllum. Í þessu tilfelli þá þurfum við cirka 1000 klukkustundir hverja svipgerð og líkan. Í dag eru við 5000 svipgerðir, 5 líkan, þannig þetta 25 milljón klukkustundir sem þurfum fyrir heilan alla reikningin. Þannig þetta það með 9 vikur á 16.000 kjörnum sem tekur að gera þetta allt saman. Sem betur fer hins vegar er þetta yfirleitt að gera smá saman en þegar kemur nýja útgáfa arfgerðar þá þurfum við að reikna allt saman upp á nýtt. Jæja, tengslin. Það nú sem ekkert mikið að segja hér. Hér svona bara smá mynd af því hvernig þetta lítur út gagnvart þetta hér endar í rauninni kann segja stórvirka vinslan og við skilum út tengslum sem eru þá í dag það er biljón tengsl, það sé 10-12 tengsl og þetta bara eins og vörubíll, ég kem og sturta þessu á planið fyrir framan hjá okkur á grjóti og þau vísindamennir fara að moka í haugnum og leita að einhverju áhugaverðu þarna og þau eru að nota ýmis tól og tæki fyrir það smá útudur, gögn og hugbúnaður. Já, bara rétt að segja frá því að þetta svo að það útgáfustjórn á öllum miðlægum gögnum og þannig að þetta verður alltaf vera rekjanlegt. Við getum farið rakið í raunni frá hverjum einasta endapunkti alveg til baka í lífsýnið þegar hann kom inn. Þannig að gögnin mestu leiti geymd í skrám og skjölum. Þetta ef við geymd ekki í gagnagrunni. En við gengum fylgigögnin, það sem metadata með gögnunum allt í gagnagrunni og það heldur utanum sjálfgögnin. Útgáfustjórn á öllum miðlægum hugbúnaði, skrifa mestu C++, Python, Java, það svona algengustu málin sem við notum og notum Git fyrir útgáfustjórn á öllum hugbúnaði. Úrvinnslan, já, það þetta er síðasta glæran.
að þá eru tengslin og arfgerðirnar sem ég sagði frá áðan þetta hráefni vísindagreinarnar þetta unnið bara af hópi vísindamanna það sjálfsagt 50 manns sem eru bara í því að vinna úr þessum gögnum handvirkt hver þá bara sérhver rannsókn einstök þau þurfa að beina aðgang að tölvuklasa og gögnum til að reikna vegna þess að og maður veit ekkert reikniþörfina það alls konar verkefni og það maður veit aldrei fyrirfram hvað kemur upp og hugbúnaðan fyrir þau til þess að einfalda þeirra vinnu og hún stöður í þróun þetta eru uppflettingar samantektir og gögnum gagnavinnsla sem endar ekki flæðilínur og reynum samt að gera eins mikið að vinnslunum við getum miðlægt um leið og við sjáum hvað pattern sem allir þurfa að gera þá reynum við að flytja það í miðlæða vinnslu og gera það þar og það sem kemur út eru greinar í vísindaritum eins og hérna við komum steinu svona á forsíðuna á Nature það svona, maður svona hvað segir maður, þetta að fá gullið á olimpíuleikurum fyrir íþróttamenn og takk fyrir Við höfum nokkra mínútur í spurningar, þannig að rétti endalega upp hönd. Já. Hvað það? Nei, við höfum, það spurt hvort við notum Hadoop eða eitthvað þess að þar. Við höfum skoðaða, þetta svona, hvað að segja, þetta það mikið að gögnum og Hadoop hefur tendens í að fjölfalda gögnin og þannig að fyrir svona stórvinnsluna í okkar þá hefur það ekki hentað, við höfum svona hugsað það fyrir sum önnur verkefni en við höfum aldrei gamaldags, við höfum ekki komin í það ennþá. Má sjá, hana, gerðu svo vel. Nei, við keyrum bara einn tölvuklasa stóran og þetta náttúrulega heilmikið challenge að svona hvað segja skipta honum á milli notendanna. En við erum með mann á hvað segja vélstjóra bara á þessu þannig að það hægt að skipta það bara kemur skipum frá yfirstjórninni að þetta á yfir í áherslu núna og þá fær sá aðali tíman á þeim tíma sem sagt en við vorum á sínum tíma með nokkra klasa en við sameinuðum þetta töldum að nýta það betur sem sagt allan hugbúnaðin eða vélbúnaðin frekar þannig að vera ekki með eitt klasa sem allt og mikið að gera og svo annars sem stendur auður við hliðina það enn tími fyrir þú meinar fyrir fylgigögnin. Við erum með Oracle í okkur. Það er svo notum. Ein loka spurning. Ég veit ekki hvað Netflix sem mikið. Það svarið. Ég myndi nú halda við ættum að koma öllum heimsins bíómyndum fyrir á okkar klasa. Þannig að ég veit ekki hvað. Þetta er miklu meira spennandi. Maður er orðinn þreyttur á Netflix eftir nokkra mánuði. Við erum búin að vera í 20 ár og við erum ennþá jafn spennt. Við látum þetta vera að loka orðin. Þökkum Gísla kærlega fyrir. Takk.